Hi guys, ngolu yai bulu kase ngoluk mane usirok lagang sémpé agerém gerap dung feret nernam sodila dung. Tele ma amu bulu. Odokké loi roba monamé sodila dung mupun mada. Sé bulam bulu minga bam takbo. Odokké sé duksil dung ekjon ko. Sokola. Ibu mane yakko gam nani sul tani sul na lengkan cuma odokké sé. Ngolukké. Owa, nop sa, owa, am sa. Hi, em kuto. Okkom dodun. Odokké sé ngolukké apin kumnané ékam mane. Langap la ta mane ready la. Sékam pé gapinam na lata. Eibur ki, okkon sé bulu. Sé bulu am pé de, am pé baru. Sékam kulu debo na apin kumna ponané, ngolukké kakokki apiném kumdak bona. Sé ngolukké Barsa bu, Barsa hi em kuto. Barsa hi em kuto. Nopsi boti, wa nopsi. Sis. Sé odokké ngolukké adi koné bu. Sé, hi em kuto adi ko, ha? Ani dang ni. Ele. Doporak. Ha pere dorokké. Pere de. Serai ké buari gulu sein momai ngolukké photo bunam solila ako silong. Silo hini akere ar gínga bam ka. Mona mona didu bona. Odokké sé ngolukké adi koné. Adi koné hi em tokai. Bani dang ngolukké adi hi em. Hai, ngo singkuk dodu, singkuk do ene. Odokké sé pere de, pere de. Ama, ama. Ayo, de ko tani soli long, so sim hin lang ko, so tag long, so kiya. Jironi gor na okol moyam da. Ho. Jironi gor mo maran na. Ale mane apin dokkor mo bota. Pere dem kam noran ka achi to hampa norda pere dem ngolukka. Hampa norda. Ida bu hinu ipa. Bukami di ko subscriber no YouTube de. Kami bukho de ko. Kan kota. Oner kumbom du bona. Odokké bale, odokké bale tena oslok langabam takbo. Mane ake okayem jare. Baltinge. Kotange. Sé bulu ambene. Jiori bom kuna ambene nokoyong kinma. Odokké sé bulu. Anin ka mane yampo robo na, rola dempila. Atrap tu anin am sukagbo. Budbar ya, yampo, oro, oro. Jarem sin akkem latakbo, akke pengkum sumada mane.